Tere, head karjäärikoordinaatorid, head õpetajad koolides, kes te hoolite karjääriõppe eest ja loomulikult head töötukassa kolleegid. Mul on väga hea meel tervitada teid meie tänasel koostööpäeval ja nagu siis ka minu tänase ettekande pealkiri ütleb, siis meie koostöö koolidega on meile tõepoolest väga oluline just nimelt selleks, et anda noortele karjäärikujundamise oskused, et noored teeksid teadlikke valikuid õpi- ja tööteel ja kogeksid siis seeläbi ka hilisemas elus vähem töötust. Aga enne kui siis põgusalt räägin sellest, milline on meieni jõudnud noorte portree, siis põgusalt Eesti Töötukassast, sest eks hea koostöö aluseks ole ju vastastikune tundmine. Nii et Eesti Töötukassa, kes me oleme? Oleme siis avalik-õiguslik isik, mida juhib kolmepoolne nõukogu. Meie nõukogus on 6 liiget, 2 valitsuse esindajat, 2 tööandjate esindajat ja 2 siis töötajate ehk ametiühingute esindajat. Ja kui nüüd rääkida riigi esindajatest, siis sellest kevadest on siis meie nõukogus majandus- ja kommunikatsiooniminister ja varasemalt siis olime me Sotsiaalministeeriumi vastutusvaldkonnas. Ja lisaks siis majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile on siis ka rahandusministeeriumi asekantsler nõukogu liikmeks. Meil on 4 strateegilist eesmärki, seal hulgas siis töötuse vähendamine, töötuse kestuse lühendamine, mis on selline võib-olla kõige enam avalikusele tuntud eesmärk, tegeleme inimestega, kes on töö kaotanud, aitame neil leida uue töö. Teiseks eesmärgiks siis töötuse ennetamine ja hõivespüsimise toetamine, see on nüüd väga tugevalt seotud siis meie tänase teemaga ehk noortega. Taaskord uuringud ju näitavad seda, et mida varem noored saavad siis mida varem noored saavad töökogemuse ja head karjäärikujundamise oskused, seda hiljem seda väiksema tõenäosusega kogevad nad ka hiljem töötust. Tööjõupakkumise suurendamine, see eesmärk on siis seotud eelkõige terviseprobleemidega inimestega, et tuua nad siis tagasi tööturule ja et nad siis leiaksid samuti enda võimetele ja vajadustele vastava töö. Ja neljandaks eesmärgiks siis töötukassa kompetentsikeskusena arendamine. Meie kliendid on tõepoolest väga erinevad, kõige paremini teada kindlasti tööotsijad, inimesed, kes on kaotanud töö, aga lisaks neile pakume siis juba ka alates 2015. aastast teenuseid töötavatele inimestele. Meie klientideks on kindlasti ka tööandjad, kes otsivad töötajaid. Meil on igas maakonnas olemas tööandjate konsultandid, et seeläbi siis kasvatada ka oma ekspertiisi sellest, mis toimub tööturul, et õppida tundma tööandjate vajadusi, milliseid töötajaid nad otsivad, kuhu nad töötajaid otsivad ja missugust oskustega töötajaid tööturul vaja on. Ja loomulikult siis ka koolinoored, alates siis 2019. aastast, mil oli karjääriteenuste reform, me siis tõesti pakume teenuseid kõikidele koolinoortele ja seal hulgas siis on eriti meie tähelepanu all koolinoored alates põhikooli 3. kooliastmest. Meil on nõustamiskeskused üle kogu Eesti, kokku siis 25 nõustamiskeskust, keskkontor Tallinnas ja kokku on siis Eesti Töötukassal ligikaudu 1000 töötajat. Ehk oleme Eesti mõistes päris suur organisatsioon. Meie põhitegevus on siis teenuste pakkumine, töötushüvitiste maksmine ja töövõime hindamine. Ja kui te vaatate siis meie möödunud aasta või õigemini selle aasta eelarvet, siis see oli 858 miljonit eurot, millest lõviosa kulus siis tõesti hüvitiste maksmiseks, väiksem osa siis teenuste pakkumiseks ja tegevuskuludeks. Seal hulgas siis tegevuskulude hulgas on ka kõikide meie nõustajate tööjukulud, ehk siis see, mis puudutab vahetult ka karjääriteenuseid. Nüüd, kui ma liigun edasi, siis kuidas meil täna tööturul läheb? Meil on täna siis töötuna arvel ligikaudu 50 000 inimest, registreeritud töötuse määr on 7,5% ja kui te nüüd vaatate seda joonist, mis siin kõrval on, siis sellel joonisel te näete, kuidas on siis töötute arv muutunud päevaseisuga, horisontaalsel teljel on siis töötute arv aasta jooksul, vertikaalsel teljel
vabandust, horisontaalsel teljel on siis aeg ja vertikaalsel teljel töötute arv ja te näete, et praegu me siis oleme siin kollasel joonel, ehk siis siin, ja liigume siis üsna samas tempos selle sinise joonega ehk 2020. aastaga. Ja meie prognooside kohaselt me siis näeme ette seda, et lähiajal töötuse määr ja töötute arv on tõusmas, tulenevalt siis üldisest majanduskeskkonnast, olete ju kõik lugenud koondamistest sellest, et olukord tööturul on mõnevõrra keerulisem ja sellest tulenevalt siis eeldame ka töötute arvu kasvu selle aasta teisel poolaastal ja järgmise aasta esimeses kvartalis. Nüüd töötutest 14,5% on siis vanuserühmas 15-24, 16-24 ehk noored. Ja kui me vaatame nüüd noorte vanusegruppi veelgi detailsemalt, siis te näete, et kokku siis meil töötuna arvel on ligikaudu 7000 noort, veidi rohkem naisi kui mehi ja siis ka 12% nendest on vähenenud töövõimega. Ja võib-olla mida meie kogemus näitab siis kõige keerulisem ehk ongi meil tegelda selle vanusegrupiga siin, ehk siis 16-18 aastastega, keda meil siis on üle 800 ja kes siis reeglina on noored, kes on koolist välja kukkunud, kellel on haridust ei jäänud poolikuks ja mida meie nõustajad siis räägivad on see, et üha enam on nende noorte hulgas noori, kellel on vaimse tervise probleemid, kellel on erinevad sõltuvusprobleemid, väga tüüpiline siis tänapäeval arvutisõltuvus, sotsiaalmeedia sõltumus, mis siis omakorda ka vaimse tervise probleeme võimendavad. Nii et kindlasti meie roll siin on teha teiega koostööd, teha kõik selleks, et noored ei kukuks koolist välja, et nad ikkagi saaksid hea hariduse ja siis seeläbi tuleksid toime tööturul. Ja oleme siis ka eelmisest aastast noortele üha rohkem tähelepanu pööramas. Meil on eelmisel aastal siis aprillikuus kinnitatud Eesti Töötukassa noortestrateegia. Ja noorte strateegia eesmärgiks siis töötukassas on siis see, et noortel oleks olemas vajalikud oskused karjääri kujundamiseks, noored leiaksid sobiva töö ega kogeks pikaajalist töötust. Ja meie strateegial siis on ka kolm alameesmärki, kõigepealt siis see, et noortel oleks siis olemas karjääri planeerimiseks vajalikud oskused, nad liiguksid siis sujuvalt erinevate haridusastmete vahel põhikoolist gümnaasiumi, põhikoolist kutseõppeasutusse ja koolist tööle ja püsiksid ka tööl. Teine alameesmärk puudutab siis eelkõige neid noori, kes on juba meieni jõudnud, on töötuna registreeritud. Siin soovime siis, et need noored liiguksid kiiresti edasi siis tööle või ka kooli, ega kogeks siis pikaajalist töötust, ega oleks korduvalt töötud. Ja kolmandaks alame eesmärgiks siis see, et noored on töötukassa teenustes teadlikud ning kasutavad siis valikute tegemiseks eneseanalüüsiks töötukassa tuge. Ja meie noorte strateegia fookuses on siis eelkõige 13-29-aastased noored, ehk siis nagu juba ka mainisin, põhikooli kolmas kooliaste. Ja koolinoortele siis tõesti meie teenuste paketist kõige enam on suunatud just karjääriteenused, aga lisaks karjääriteenustele on meil ka näiteks üks selline teenus nagu alaealise töötamise toetus, mida me siis maksame tööandjatele, kes on võtnud tööle 13-16-aastasi noori ja selle toetuse eesmärgiks on siis ka just see, et toetada noori nende esimese töökogemuse saamisel. Sellega mina lõpetan. Aitäh kuulamast ja veelkord soovin sisukat koostööpäeva, sisukat kaasamõtlemist. Aitäh, et olete meiega.